Konsellu Imprensa prontu fasilita karteira profisionál ba jornalista sira, espesiál uza ba kobertura vizita Amu Papa mai Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ba jornalista sira iha Salaun Farol, Dili, tersa-feira, loron 16 fulan Jullu tinan 2024. Nia dehan, karteira profisionál husi KI ne'e válidu ba fulan 2 nian, atu fasilita jornalista sira bele halo kobertura durante vizita Amu Papa iha Timor-Leste, hotu tiha karteira ne'e rekolla fali. No Konsellu Imprensa prontu hodi hein kada mídia hato'o sira-nia lista jornalista sira ne'ebé sei halo kobertura ba vizita istóriku ne'e. Sei atribui karteira profisionál fulan 2 de'it. Amu Papa liu, karteira profisionál sira foti fali. Diga? Ne'e, ami kontaktu ho Konsellu Imprensa. Konsellu Imprensa prontu para imi média ida halo lista ba iha Konsellu Imprensa, naran ne'ebé atu halo kobertura ne'e. Haruka ba Konsellu Imprensa, Konsellu Imprensa haree, depois Konsellu Imprensa sei bolu xefe sira, xefe husi empreza atu halo kobertura ne'e, média atu halo kobertura. Sira sei atribui karteira profisionál provizóriu durante fulan 2. Ne'e ka? I kolega sira bele, depois xefe sira-nian, xefe kolega sira halo lista ne'ebé atu halo kobertura, depois de akreditasaun, apply online, sei halo, sei haruka ba iha Konsellu Imprensa. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.